Leiset loupina kahol lai hin, kalung sunga kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou kin munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Genthei in lamvai jing ta jongleng, nang ngailutna kon ol kahi ta. Leiset lungngaina ken mil tange. Ka Pakai tailou kin munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Lhan lam putun kahin kouve, kahinna a bonchan nang kape. Nei mangchan Pakai nakin a ding. Ka Pakai tailou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Tun vang leiset thil jouse tan in, ka Pakai na hin na thu jing bou. Jeilang sa choi le ta Vante thimpu chenna Lalpa. Ka monmo ka lunghel ni hin. Tengdonna avanna hi. Ka leiset lunghi lunghi. Na banji tung sang le tu. Kisan in chibai Gothangpa. Goldei nungte huiva mau ding. Kotona naobang kakap me. Banjal in lon hi hui jing lang. Tongdon in thingpu lou ti mo. Lai di lai, lou ti bang bai di. Na lungdong sa tongdon thei lou. Keiman sopi jing jong le. I chingthang van sang na jom tai. Pakai Jesu Christan hangpi. Ka lhagao Goldei ngaichin lou. Hinoi leiset dinmun ahin. Goldei ngaijing mun jong thungin. Banjing gam lou na hung din le. Jimasa chungnei te henga. Khankho thingthu chang na Lalpa. Goldei hui nungte huiva mau ding. Kotona naobang kakap me. Banjal in lon hi hui jing lang. Tongdon in thingpu lou ti mo. Lai gila yeu ti bang bai ding. Na lungdong sa tongdon thei lou. Keiman sopi jing jong le. I chingthang van sang na jom tai. Pakai Jesu Christan hangpi. Ka lhagao Goldei ngaichin lou. Hinoi leiset dinmun ahin. Goldei ngaijing mun. Sah le lang kalsong ho, tuhin phat hung thong kit in, program hi khulanga khulai hoa kona akijah dan chu 11 chan le hung kipan ding ti hin, 11 chan a program hung kipat pan a pan a chu program a jao lou, adang ho phat hung kipat talou ding ahi chun, tuhin houlim nopna phat koi tabang koi hi ong le, insung mite ngailut nel a houlim nom ho phat hung thong in. Ngailut umtah Pa Doukholun in leiset hinkho dinga eidalhah nau chungchanga angailu a, sah le lhanga u le nao insung mite, chuteng le adeh deh a hilai insung mite ho, tuni thi ni man ni hijongle Pathen min kou thei um jal uvin Pathen thangvahna peu hitin, adeh deh in kei jong hin Lulun hi hilaiya nachen lam jong hi kana hepon. Kei hetna chu New Lamlen a kona Bangalore ana che chan chu kahen. Bangalore a jong hin khatvei program a kana chena chun kakimuto uvin. Chikal kal hi kinungmuto talou ahin. Tuni hin jan nilhah jong chun thilsoh ho hi kana hevah pon. Program chom chom a kana um jeh in, hijongle jan pung 10 lang tah chun WhatsApp a umlou thusim hi kana he in, phamo kasa lheh jengin, punat um lheh jengin, akhang hi tu khang a hi dam hen lang hile, houbung sung le gamsunga dinga amaho hi upa manthei loi tah hiding u ahin, ipi jongle amai lheh jenge ti chu isei kalval uvin seibe ding jong kahepon, hijongle amaho insung hi kavet le adeh deh in Naga gal lai jong chun Ukhrul gam a kona hi genthei tah a New Lamlen ahin jon u ahin, New Lamlen um a jong hin, adeh deh in anu hi hou ngai khoh tah, teng le houbung gel khoh tah, chuteng le hou ngailu tah minu khat ahin. Lulun jong hi agollhan lai hin loi le pai lah a jo chan in ana kimangin, adeh deh chun ken jong kaha ginchat lou ve in, tonic solfa ho hi ana them in, ahung them in. Hichun KBC Centre Church, New Lamlen jong chun, choir lamkai ho ana pangin, kagel a ahile, ahinkho thusim hi tamtah chu kahet lou vangin, kahet khamkham hi, talent nei tah khat ahi, inchen genthei jeh chun, adei bangin, atoh ding dol, atoh jou louna tamtah um jongle, ama hi, hou langa dinga talent nei tah, solfa them kiti ho hi mi popo in kinei kihi jou lou ahin. Hichun phamo kasa lheh jenge ti chu kahin seidoh nom ahin. Ahin tunin ama leida kati jongleu, adalhah in neipi ahin, cha ahin, tengle nu ahin. Pathen a kona lungmonna inei diu pa chu Pakai minin kahin temnau le katilkhouna nom ahin. Kagel le, igaljam u toh, thi toh, man toh itu hi, tulai tah hi vangset um lheh jengin. Ahin, Pathen in eiho dinga thilgon ipi um ham ti hi, eijong galjam jouse, ahiloule, agaljam lou jong aboi jin, agaljam jong aboi jouvin, agaljam hon igalhun nau, kho le veng ho jong hi agaljam lou iti vangin, agaljam ho eiboipi nauva boi jong tamtah umin. Akah lah chun, khankho nunkho he behseh lou jong mi ana um maithei ahi. Ahivang atamjo hi, hitobanga chu khankho nunkho jeh a, boina toh jong tamtah kium da lou ahi. Ipi chu jongle, hitobang laitah a thina toh hi, phamo lheh jengin, tengle khang jong hi, khangdong nalai ahin. Kagel a le phamo lheh jenge ti chu kahin seinom ahin. Ahin tunin, adeh deh a Lulun anu ahin, an neipi ahin, tengle chate ho ahin, Pathen in athahbeh in insung na umpiu hen lang, Pathen in lungmonna nanpiu hen ti hi, ken jong kahin seinom ahin. Ipi jongle, tuni nikho a, u le naote jouse chunga jong, keima side langa kon kipa thu kahin seiyin, houbung sunga na kiloikhomsa ahi jeh hin, ilungthim ahin, tu ahung dammo tengle, hospital ajot lai thu jong na kihe lou, jan hin ahi ti tai, tile chu kihe jeng ahin, adam laiya, houbunga kimanchahna ho hi, ilunga hung kilang in ahile, akihomtho mama jenge, ti chu kaga seidoh nom ahin. Ajo jongle lamkai hon ipi ipi ham taona jong chu mang nauvinte, ken jong taona khat kahin man nom e, taona khat mang e o, taote. Lungsetna dim ka Pa Pathen, na thuthenga kamu dungjuiyin, mihem hi nangman Leivui a kona nahin sem uva, mihem chu nahinna hu nalhakhum a, mihing neisoh ahin. Hiche kahinna hu hi akilahdoh tengle, leingan a kisem mihem chu Pakai thingtum tabang bep kahi jeh tauvin, tunin jong kasopi deitah u Doulun in, hitabang chun leiset a dingin eina dalhauvin, uvin kahom thouvin, Pakai, pamai kasa lheh jeng uvin. Hinkho hi kavet jeh teng uleh, tuhin ama dam henlang hileh, atoh thei ding tamtah um ding ahi. Chule Pakai tunin adam tapon. Hijongle tunin nacha katauve, adam nalai, aji acha ahin, anu ahin, insung mite ho, tunin achung uva lungmonna, hatna le damtheina, vangbohna nanchan thah dingin vang kathum in ahi. Pakai, tuni kin jeng jong nangin athah in neiumpi uvin lang, thil kibol nakitong jouse hi, insunga dinga lungmonpu nasona dingin, Lhagao Theng puihoina ngaijin nacha katao ahi. Adeh din anu hinkho kangaiton, aji hinkho kangaiton, acha hinkho kangaiton le, ima bol thei hih jongleng, kamel beh la leng o, tia hi hung kalsong maimai kahin. Hichun Pakai, kei tabanga u le nao jong hiche lunggel a hung kalsong kahiuvin, hichun kahung kalson nau hi phatthei neibohpeh uva, insung mite lungmon neijo hen tin katao ahi. Nathua kamu uvin ahi, keiman lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi peh bang ahipoi, nalung u donsah un nati bang chun, tunin Pakai, lungmonna chun insung hin vil kit tahen tin, Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Pathen lungset in phat pan thei ding hung um din, tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna peuvin, tuinkal program a conduct ding chu keima kahin. Keima Mangtinlal, Houbung Treasurer kahin. Phat patna tao ding chu hile, Nu Chinkhoi, Women Chairperson ahin. Atale, houlimna chu hile pute phat kiti, pute hi, apenna pute ahin, chutale, anupate langa pute ho hin hung kigom ding hintin, hichu hung kichai chai le Village Authority, J Suluijang, amahon phat ahin kilah ding hintin, amahon kichai chai le, J Suluijang Baptist Church phat ahin kilah ding, amahon kichai kit ding le, KBC Gambih number 25 ho hitin, amahon kichai le, insung mite phat hung hintin, insung mite phat kichai ahile, in muna kona lhahdohna le, vuilimna kin thempu hung hi ding ahin, achale program a kitat khel khat chu, ama hinkho thusim a kitat khel khat chu, in phai a kon a chomkhat akhosah jouvin, 2028 May, 2025 kiti hi tilou ahin, 2028 May date 25 joh ahi ti chu kahin sei chin kit ahiuvin, tuin phat patna dingin, Nu Chinkhoi, Women Chairperson, ama chun phat hung kilah tale phante. Nalungthim cheh uva hung kiging nang keiman taona hin mange taote. Ngailutna le lungsetna dimset hing jing ka Pathen Hepa, tuni nikho hin Pakai, kangaito jeh tengle Hepa hiche khosung houbung insunga Pakai, Pa Doulun in Pakai, aleiset hinkho adalhahna Pakai, hiche kin gonte ho mang thei dinga, kasopi hijat ama ngailutna jal a hung kalsong a, Pakai, hiche lai mun aphat tah le amun tah lhung thei a neikoi jal uvin, amasapen in nakoma kipa thu seijin namin loupi kahin thangvah e Pakai. Tuni sun phatna hiche lai mun a hung kimangcha ding, vaihom ding hihen lang Pakai, kin thempu hihen lang, ahung kalsong mipi ho jouse hijongle Pakai, ka program te ho hi apat a pat ajo chan gei nangman na lhagao vin nangin nahin mapui uva khat cheh a nangin nahin umpi ding kati a, tu ka phat te ho kahin pat ding kon uva hi, na panpina hin ngaicha a, thangvahna hin pe a, hichanga chu eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina nakoma kahung tao hi. Amen. Tunin Pathen in katupau Doulun vuilimna kin dinga nikho pha, nikho phatah, phat pha eipeh jeh uvin Pau Pathen kahin thangvah e. Hiche vuilimna kin dinga kin thempu a eipanpi diu pastor pa ahin, Ama chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phongin. Chule, tani lhah chun kaven ahile houbung lang, chule khosung langa jong kathupau in eidalhahna chung uva kilom tah le ngailutna neitah in neibol jiuvin, neibolpeh jiuvin, nangho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Tule be ho ahin, jan lhah pen in aboijin, tunin jong mipi ho jouse thupha lhahdohna kin a, kisaboi tah a, genthei tah a hung ho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Pute Sakengkhai keiho kahiuvin. Pute umchan dan hi ipi ti hung kon ham ti chu themkhat kaseidoh nomin. Kapute ni hi ni ahin. Kapu atahpen hi Pu Thongkhojam ahin. Abana pa hi Thongkhojang ahin. Thongkhojang cha chu mi sagi ahin. Atahpen chu kaninu Neikhoneng ahin. Aninu Neikhoneng bana chu ani Neikhoting hi, Tolun nu hi ahi ti chu kahin seinom ahin. Hiche kah hin khankho ji, khankho khat akijep khat amin themkhat hin sei leng, chapang cha jong leng. Tolun pa hi le kani amasapen Neikhoneng hi ana kicheng ahin. Kaninu hi nao nei jeh in, dammo boina jeh in, ana mollem tan ahile, u le pate chun tua kaninu Tolun nu hi ana peh kit u ahi, ti chu themkhat kingailutna khankho khat a chu kahin phondoh ahin. Thu tamtah jong seithei ahin, jongle tamtah kasei nom pon. Katupau Lun insung hi galjam in kagal a chun sugnu langa kakho khodanga chomkhat eihin bel uvin, chujouvin New Lamlen a kanite abel kit uvin, khoa acheng uvin, abanin hilanga hin ahung cheng uvin. Gal a panin inchen hahsa tah, lengvai tah chu ana hiuvin. Hijongle pute a konin achom beh a kikhal tah a kithopina ahiloule boltheina akinei pon. Hijongle neikhamkham ahiloule khankho jol chun kivilna hiti chu akinei jingin. Doulun jong hi New Lamlen lah chun Church Choir chu sangin Pastor pa hon aphon bang chun Church Choir a tan ana pangin, hinkho kitup tah a ana man tho hinam kati in. Tuin aphat lemchang lou tile kum lhing louvin um tahin. Hijongle Pathen in eilungset uvin, puten kona kasei nom chu, insung hahsatna, mite a kon hin hahsatna, boina a kon hin, tu chunga itupauvin eidalhah chung uva kon hin, Pathen in tua panin adang sese le insung mite ho jouse lhagao le tahsa a phatthei eiboh peh tauhen ti chu pute a kona vangthompehna chule vailhahna kahin nei ahi, kei phat ichan tante. Kei na pu hi kala lue se tai. Kachanu hi tunin loi le vol ho che ho kamu tha ko. Ken koi te khana ko ham kati. Keu hi kapa te ho pasal thum hi. Kei atahpen cha kahi. Kachanu hi amilai pa tu ngai. Abana, hoi kahung. Pute ho tuni hin thu ima kasei sei hi jong lang. Numei langa pute nei la ti hi uva chu kahung den. Kanaote hon sei le hoi ding ahi. Nangte sei jong le hen tin nang sei ding. Kanu min lu ahi. Kachanu. Amin jong tuni chan a kahe hi lan program a kachanu min hi kahe hi thu ahi. Ken kai nang, kai nang kati. A phone number lang hi chu chaya min ji ta ka koi kun kai nang ka. Ama kilha ni hin. Kei, insunga palen kai ni chun i ke ko e. Wo sa nang koi te khat te kicheng ding ham ti pa. Ka loi ka gol te ho men. Phaya ngam su na hin oi ku su ya mo. Ajong chu kihel. Akihou na jang kahin na jang haosa hin. Ningkum in khu le veng jong kihal mang ta. Ahiuvin. Phun chunga hung pu le ni. Akipui le in chun. Ka ching kai. Amen tu ding pa tu. Vai pu thu la mo ngam pu no ka loi ka gol te ti be. Ka kipah behseh. Ka chanu khat, ka chanu ji nei dinga. Koi phung koi jang a lut dam ka ti ahi. Ka loi ka gol te phunga lut ding ta chu ka kipah behseh in, kei ka kipah. Phaya Chekona KB Center ta si. Lha ni ding ding na chu. Kei jong, ka kipah behseh ka nu min loi ni chun kei jong, keiho jong, kan kon ka ti. Hove le jong kei jong kipah thu ka sei. Ahin ka tupa hi, apa te pu te ho akilon, mi phai. Pathen in kei ka thin mo no lungset theng in ati chu. Ka tupa mi lungtheng in. Pathen mi lungtheng ahi. Nangma na kingailu vel, na gu nan sa nan hong ngailu nati. Ama insunga ngailu vel, apu te jouse ngailu ve. Pha kiti Pathen ahi. Mi chonpha. Anu apa lungset. Ajong lou akilou. Thudih ho chu Pathen in. Keima ka thin mong in ho lou song theng in ati. Ka kipah behseh. Hita jeng jongle. Gal le tulai a hita jeng jongle hanu. Hilai muna. Ka chapa ka sopi pau. Ka chapa mama hiche. Hiloi jang khosa lou hi. Ai, mi jouse kipan te di din, kei jong ka kipan e. Thingkang bung lam, vang kai khat na cheng la ko si ma, lai ma nai, im kho mo jouse hi. Pathen phattheipi nau ka la. Imacha ka bol thei poi. Ahin ka chanu lungsetna te pi jong mi vangse ahi ta. Vangse hon hi. Pathen Bible hi pe sei jong. Matthew bung 24 chang 13 in. Ahin akhon ni gei thu lhun kei pang det pa bou chu huhhing a um ding ahi ti. Nate chu ngala meithai le meithai in. Kata a na kingailu lou nai le. Tua na vangsetna na genthei nau jouse chu. Pathen in phatthei na pe nau in. Hi ka kipana jal a ka sei hi. Ka kipah behseh in. Tuna ka tupa le ka chanu. Ache chona vangset nom chungchang a ka tupa. Mulim na chungchang a. Khomite le insung mite ho, bung nei ho. Adalhahna chunga. Khojit khovel a hung kalsong ho. Minu hin nang mipa nungah gollhang ite. Ka kipah behseh, na bonchauvin salam kan ti. Ka seinu le chan chan chu ka salam kan ti, an ti ka. Pu te langa kona, jana kilom chang ning, ni ja tauvin, tuin, Village Authority, JS Luijang, amaho chu phat ni piu hite. Tuni Siloiang khosunga miching khojin nikho hi jongle, hilai muna insung mite dinga kan lhisona nikho hin, chiba hin sah le lhanga ngailut neitah hung kalson, Reverend ho hin, Pastor ho hin, jongle khovela haosa ho, upa ho, nu le pate, pi le pute, nabonchauvin, hung jouse chunga kakipana kiphongin, tuni hin, keiho Siloijang te loi le hin, thi um u leng, vetseh umtah khat kahi ding u ahi. Ajeh chu, kakho neo khat ahi nalai jin, ahinla, aja phasun in, in dan lu uva, kilom tah a, in le dong ho hi mang thei dinga um jeh uvin, avel vel in nachung uva kakipah in. Keiho dingin jong, Sidoi Jangte dingin jong tuni hin, Pa Doulun umlouna chunga hin, khosung mipite ho hin, kalunghenpi lheh uve. Ajeh chu khoneocha kahi nalai uvin, kihon tho tah a kachen lai tauva, tunia hitobang mitsen khojin ni, hung so jing ni, igel a hile, khomite dinga chu lungda umtah nikho khat hung hi in. Doulun hi village authority ten jong akingailu lheh in. Ama hi tua sei be lou, hitia chu toh ding le tong mi hin. Hitia le talent nei tah khat, chapang khat ahin. Nikum jong chun main department chairman kamang uvin. Children ho hi ama hin, mami si le hin solva ho hi, ahila. Hitia chu houbunga kimun cha hin. Chuta le ama hina hin carpenter, carpentry natoh khat ahi. Themna tah khat anei. Tunin hon thong lheh jengin, hung jousen jong, kihon tho diu kati mon, ilungset diu, ingailut diu, kihon tho jeh uva chu, hung thao ve ti hi kalai in. Chutah le, ama mi hina hin keini hi, sottah, kei behseh jong kei jong pon, ama jong 2022 a chu, Sidoi a hung lut. Kei jong hi 2023 a, Sidoi a hung lut ahi. Kum khat, kum ni kipol ahi. Chuba hin, in kasah lai hin jong, keima mistri in kana goi in. Hiti chun, phat chomkhat chu, ana kiloi khom in, ana kium khom in, ana kipol khom in. Ahin, vangset um tah chun, dammona anei hin, hospital a jong kaga lut in, keima mimal tah in jong. Doctor pa chun ahithei lou dinga asei, ahinla, phat chomkhat chu hospital a um in, jouvin an podoh in. Khosunga chun an lhahsel le hin, kah kah le hin, kitopi a hitia chun kium te hin. Hijeh chun, tunia, hitobang thil hung soh ho hi, mihem program hi pon, Pathen program hi, Pathen program hi hung lhun teng le, mihem in kha jong lou hi ti hi, isei nom u hin tin, village secretary langa chu sei ding tamtah jong kanei pouvin, insung mite ho, village authority in jong nakilung, nakilunghenpi uvin, nakikah uve, ti hi achaina kasei nom in tin, tun Nemang toh village authority ngailutna jal in pon kahin khom in katin, tua phat chan chom in tong kahin pe. Tuhin program apan hung chal kit u hitin, JS Luijang Baptist Church amaho chun phat hung kilah kit tale phante. Tuni nikho tahsa sei dinga, dana, kana, kisona, puldona nikho ahin, hijongle lhagao lama sei dinga, galjona nikho, Pa Doulun a dinga nikho pel theilou ahitah toh kilhona, houbung mi ahin, chutah le angailu a insung mite ahin, chutah le jet le vei a hung kalsong u le naote ho jouse chunga, JS Luijang houbung min in nachung cheh uva kipa thu masapen in kahin seijin. I umtah Pa Doulun hi VA chairman pan jong ahin seitan, houbung mi toh hin phat sottah hi ana kiumkhom lou ahilouleh, akum akuma ana kihe behseh lou, kum li ham khat hi hung kihe nalai hin hijongle, hiche aum sunga hi, houbung sunga hi panlahna thei thei a pan ana la in, VA chairman pan ahin seitan, term masa a main chairman ana toh in chutah le, solfa chapang ho la hil solfa in ana pangin chutah le, ama hi khanglaite, adeh a khanglaite hon jong hin la hil a hi ana pang ji ahin, ama hi mi homthom tah ahilouleh talent nei tah, bolthei ho tah ahin, houbung in ki-it lheh jongle, Pathen in atipsa nikho chu alhun le ki-it lheh jongle, hitia chu ache hitan, Insung mite chun, amaho bouseh itna chu kigel uva le poh a poh hah ding ahin, houbung mipite jousen jong, Pa Doulun hi, thina chunga hin houbung mipite jousen jong akipohnatpi in, aki-it in ti hi ilah uva ahile ipoh u chu neokhat hung jangkhai ding ahin, hijeh chun insung miten Pa Doulun hi nangho bouseh in na-it uva nagel lou diu ti chu houbung mipite le tunia hung kikhom jouse jong hin nangho it bang tah a chu keihon jong ka-it uva, kalainatpiu ahi ti chu ahin, ipi jongle, department ho, phat ahin lah nung jongle, hin lauvin tin, tunia hi, houbung in, akipan lou jal a chu, dan le mol mun tina hi um ahi jeh chun, coffin akitohpeh in, chutah le program ho akiprint peh in, chutah le program ho akitolpeh hi, houbung hung panna tia chu mipite het dinga neokhat isei uvin tin chutah le, Pa Doulun hi ningkum langa kona dammo ahitan, houbung hin jo thei chana hi kipang ahin, hijongle mihing chu, kisei theilou hin insung mite in houbung asitna kan jong um maithei, ahilouleh houbung ten idonpouve tina kan jong um maithei, amaho lunggut bang tah a hi akidon lou jong um maithei hin. Houbung chun, theitop soh a chu kive a, ahilouleh kivuipi a kigel ahin hijongle, insung mite, lungkim louna um tei ding ahin aum kha hijongle, Pathen mina ikingaidam diu ti chu hintin, achaina pen in, JCB Jang houbung in Pa Doulun hi aki-it in, akihomkhom e ti chu achaina pen a isei uvin tin, houbung in, vailhahna in, Pastor pa toh pun kan pun diu ahin, chutah le apana hi department na ho hung kitol uvin lang, ahoulim nom um a jongle ahoulim thei u, ti chu, amaho department ho phat kahin pe pai pai. Amasan hitabang phat kaipeuva Pathen thangvahna kahin pe in, thi ni vangset ni hijongle, tuni nikho in jong, Siloijang nute hon jong Pa Doulun in deitah lhahna auva hin, nute in imacha bolpeh thei kanei pouvin, keihon jong, khosunga, nu Thethem, hilai tunia inneinu ahin, nute hon jong kahin homthopeh uvin, kahin pohnatpeh uvin, hiche jeh chun ngailutna jal in, nute mina pun khat ni kahin sempeh uva le, hiche chu nute langa kihou phat hung hi ding ahin, tuin committee langa Nu Vahleng hung intin aman keini hiche chu hin silpeh hen lang nute phat hung teitei. Eiho Siloijang Men Department hon jong ngailut le sahna in Pa Doulun kapu nom uvin, nikum tam langa jong chu ama hi chairman a kana pansah u ahi. Adammo beisei ti chu, tukum chu kana ve ta. Ise tu ham ko um ta lou se. Kipah tah chun, Jesu Loijang Baptist Church a kichai tan, tuin KBC Gambih number 25. Amaho chu ahung uva, amaho phat ana pe u hite. Ahung talou uva le, phat ana ima le, ahung lhun phat ana kilah tauvin tin, tuin insung mite phat ana pe u hite. Tuni nikho hin, insunga, kanaopa, thina le manna, nisim khojin, atona chunga, chule houbung mi ahin, chule khosung mi ahin, kei le koma insung mite ho, ngailu tah a, neimu jiuvin, nachung cheh uva kipa kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Tuni nikho hin, kei chunga ka upa um nalai jin, ahivangin la ama hi ahung doh thei pon, Kei jong kholjin a kahung le, kahin tohkhah hi. Alou thei lou ahi jeh chun hung dingdoh kahin, nei hetthem diuvin tin. Thusei ding pa, ka upa hi, Chandel District, Molcham a cheng ahi. Chule kei le, Moreh a um kahin, kholjin a hung kahin hijongle, alou thei lou, naote insung mi, ahi jeh chun kin kahin lah in tin. Tuni nikho a, houbung lang, ahilou le gambih lang, pastor ho hihen lang, ahilou le, akhonei houbung mite le, eingailu uva, sa le langa hung kalsong, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, hijeh chun tuni nikho hin, insung sunga dinga hi, kana le maona, insung hi, kimang ta jeng jongle, adam chengse kiu thei a diuvin, phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah in ahi. Hitin tin aban le, jo, in kichai lam teng le, ama min jal a hi, husa na kin kibol ahin, hijeh chun kalsong jousen, ngailutna neitah a, isolkhom soh kei diu ahi ti chu, chomlam tah a, hon na kanei, kakipah e. Adam lou tamo. Ka ngaito hi, tabang hin boi le pai. Boi le nangte hin, hin ngop lo hin ti ti hin ti ti hin. Le, sa ba ka hin. Liu a long lo. Ka ta no. Hin na ha lu si. Na yin hin ka ta. Tin le, tuna, natoh diu tampi nampi pi a hin nang boi le a. Natoh diu tampi pi nang a, tu. Kei jong chang khat chang ni sei thei hi jong kasei lou ahile tunia hi. Ka u kin hi achaina hung hi ti tan, nidang le sei nom jong leng seina di phat kanei lou le hita jin. Tuni hin mi hijat pi hi ka hi thina a nei hung thi uva. Ka kana nei hung ka uva, ka kipana nei hung kipa u jeh uvin. Na chung cheh uva kipa thu kahin sei in chule. Na mimal cheh uvin koima salam kahin bol jou pon, nabonchauvin salam kahin bol uve. Ipi a kapat na, ipi a kachai ding ham jong kahe hih. Kakigel a hile sei di chu kavaimoi na hi vanga kasei lou ahile. Kahinkho kal a hitabang hi um talou ding chule kei jong oimo kakichan ding kalungthim a hi kapohgih um ding ahi jeh a chu hung ding hamham kahi in. Ha a kasa behseh in na kasa uva le apatna le achaina di dan kahe poi. Ahung dammo kipatna pat hin, insung mi hihen lang, houbung mi hihen lang, hoilai ka ka sopi ka u ka nao, aja ka chan in. Dal thei chan in ei dal uvin, sum le pai a kithopi thei chan in ei kithopi uvin, anchang a kithopi thei ei kithopi uvin. Adeh din hin chilai a ka chenna jol a, J. Seiluijang houbung mipi te ho. Na boncha chung uva ka kipah in jou a secretary pa na hin sei chu, kiphat lam mai thei hin ma. Momo jong ka sah na um poi, keiho hin. Ipi ham ka genthei ka hahsat nau, ka le sei ding u ka kiphat lam u hitan ajeh chu. Avel, avel, ama hi, ahung dam u a pat na hi. Gal kum chu, kum ta, 2000 ta. 2023. May lha a gal hung kipat na hin June ho a hi hung dam ho pat na hitan. Hichea pat na hi neo neo a hospital a hung kipui ji, chea hung pha ji, ta hi bui bui ji ta. Chea pat na hi hospital ka um u jong le, nute hen lang, mission hen lang, houbung koi koi jong le. Personal a hi jong le, mi in dal lut a jing tu, ahung bai kun lang thim dih dih hi. Aha la la pastor pa taona manga ka kou ding jong khu, ipi ham kiphat lam hitan, avel vel a. Jachat jong um kasa jin, achai chai na lang chun, jan hi ahung bu atan ding kon in chun. Ka vat vat le, akidoi mong mong lou phat in chun, pastor pa kou le, kou lou ding chu, kasa ka kou ding jong chu. Ipi ham lang khat na, isei a hile insung genthei ji ahung hi jin. Maicham a ka koi ding sum tah bah jong inei lou kum ni le hin. Maicham a mi kou ding jong khu kijachat kiphat lam doh ji ahitai. Pastor pan jong gel le. Ei kou nom lou ham tia jong agel mai thei. Alang khat na. Ama jong ta chu gel mai thei. Ei jong lang khat a kiphat lam kit hi tia chu ki um thei. Ka kipah mama jing in, khosung ka chenna jol a, houbung mipi te ho, nute pate ho jouse. Nilhah seh jong le nei hung toupi uvin, kithopina thei thei nei kithopi uvin, ken vang alethuhna ding imacha ka nei poi. Tua jong hi alethuhna ding ka nei lou ding. Ahivanga na lahdoh nau hom, keu chu Pathen na som a jan na lethuh tau hen, ti chu ka sei nom ahi. Kahung kichen til hon, neo khat hin sei lang. Kahung kichen hon a pat hin nopsahna kiti mong mong hi kanei hon poi. Ama jong chaga, ama chaga ahi jeh chun a insung genthei hahsatna in bahar a cheng u ahi jeh chun. Mi khut lui a, khut tua sum le pai hol ding hijongle kei chu sum le pai holna chu ka nungah lai a chu thil chu mi koma thil neo khat ga ju ti ho jong khu thina kana gel ahivang kahung jinei a pat in chun. Mi lung kaphahna ding ahi popo le tahi kipumpi jing a hin khu kaman ahi. Itile mi in chen kapha dem ti hin mi nung min thil khat abol doh le. Engsetna lang a lungthim se kahi ham, ipi kahi ham poi. Kaloi kapai in thil khat abol lou chu, tehdoh teitei ding in chen, mi in chen lou chen ho khu. Ka engse jin chu khu boldoh teitei ding ti hi kalunga katup khat ahi in. Bangalore a na katong hon in, ama jong avaisen, kei jong kavaisen. Kalhun a pat in kadam thei mo mo, tabang themkhat kahung pha e kati le nao kahin nei kit le. Nao kanei chai, natoh ding kanao lhani ahi ahi. Natoh ding kahung kigot kit ahile, Covid ahung um kit in chuphat in in langa kahung hon in. In a kahung hon in chun Pathen lungset in Pathen in alampi pi in gonpi hon in aman na hin kua jong le sum mu theina hin pi in. Kei in, in a kanaosen toh vohcha va, ahi ti ho chu kathu in ti chun mi nung kahin dal hon in le. Tahi, achai chaina hi in le lou neilou ahi mihem. Thina manna kipana lhasetna neilou koima akium poi ti hin in mun khat hin la teitei ti kahin gel hon tan. Kahin gel hon hin, papa te ho khat koma hin installment a lah ding kati kit hon le, ahung hithei kit tapon cha in mun kahol lai tah hon hin. Chulai hi offer ana kibol in tia chu U Lalcha le U Nehmang ho toh kana kihet sih uvin chun. Amani jal in chulai hi man bai chan kahin kilah kit hon hin le. Kajipa toh thanmol kamudoh ni hon in chun. Avui ma ka, akivui masa ding kakisem ngan pan. Ahitai ale, na ha to, ato ding. Sum le pai ha la kihol ding. In na kivuina thei khat kichoh ding ti hi akia. Ahin gel in. Tuni nama. Amasa jo ding in um kit. Ama in. Thanmol chu mo, mo na chu sa in mo. Gampha sa val behseh. Ken jong hiti chun gampha kasa kit in. Ha kakisah tu han. Jongle Pathen thilgon hi mai intin, tuni jan hi atan ding kon hin sei le. Kei jong hi thi gal a kache hin, lang kanungsang langa khu kanaote ho kathi um jeh chun kache in kahung lhun le hin apeng in. Apen phat chun kathil kabag ho ima jouse chu kalelhan kadon tapon akoma katou ahile. Katou in kahaopi le eihaopi poi, tichun aum um in kavat a le alal phat in. Pastor pa kakou in. Maicham nahung sempeh uvin katin, kakou. Phone kabol tho hin. Phone kabol in. Hile ama jong ahung in che chun maicham kasem uvin. Hiche masanga alal pat ta hi katehpi toh kahin hin upai kanei lou phat na taona mangte kakiti hon taona kaman a, kaman chai hon minute 10 ho tobang kaum jou hon a ho. Aphat lou te phat na chu akhoh cheh cheh tobang a phat na pastor pa hi kakou hon in. Kakou hon a pastor pa chun taona man chai in chun aboi jeh in chun aman jong amo dalhah thei tahih. Chun aumdan themkhat ahung phat dom phat hin ache in. Ahi thei lou beh phat chun aumchan chu kava jou tapouvin athu olna chu kala in kakap man. Keh chan chu kakap man chu jou in chu ol ol in ahung phat chu jou a hung kakou kou in. Eilungdonsah, ken lungdonsah ngai hile ana lungdonsah. Adonsah in le atui chu aval thei tapon chu a chu kei chu kalungthim nom talou, kaka le ama jong alung neo ding katehpi ding chu kagel kit le. Ham lou beh in thipchan in ama chu, kave jing, kamit chang phatsah lou in kave in. Aval mong mong lou pha pha su, samo kajut vang chu. Aval tapon chu jou in chapkhat jou khun ahin lut lha e. Ahin lut lha jou chun. Kei jong aumchan chu kavat le ha kasa behseh in. Kalha tan ipi nalha lou ham. Keini nucha ding jong gel tahih in lungmong sel in che in ne katin. Hiche chu kasei chai a pat chu ol ol in ol ol a thip in atan lam jong kahet lou hi. Na kasa tho. Aham thei lai ahilou le thu sei thei lai a pat na chu. Nasei nom kachunga nalhasetna um a, nakipana um jong ijakai aboncha in sei in katin le ei. Imacha in asei pon ahi ban in jan hin atan ding pon chan chun tichun um. Kamchang khat cha jong eilah lou a, akipana lunghanna ho jong asei lou. Na kasa behseh in. Ha kasa val behseh in tuni kachan ho hi. Kachan dinga lom lou Pathen in eigot ti hi. Kalungthim a kagel a bang le Pathen koma kakithen jing. Pathen koma kana taona chu kaji hi tile lungthei dam. Meithai nei su hin kacha chagat sa hin ti kathum pen ahi. Ahivangin Pathen in tunin kataona eisanpi pon. Jongle kei le kachanu dingin ka insunga adalhah chang anu ahin anaote hin kei kahin achanu a dingin hamphatna hijat tahan ti chu kasei nom ahi. Achaina in kakichen til hon a patna la kana sah jing a, kakichen til hon in ipi la nala dei ham seiyin atin, nanga jong seiyin katin, kasei hon ahile kala dei hon hon e katin. Program nunga chu um ding ahin, hiche hi ahung dammo til lai chu hiche la hi hoiseh, Bangalore ka um lai hon chu guitar khat kachoh hon in kasah sah jing hon in lhahsel hon. Video ho kabol ji hon abang le recording ho kabol ji hon ti chu kasah sah jing ji hon. Chilang kahung adammo ahung kipat til a chun Paulin koma hin guitar khat akilah in. Aman kibol tamte. Hiche hi kei kathi masat na jongle nasah ding. Mipi lah a. Nang nathi masat na jongle ken kasah ding, koiman track a jong eisah lou ding, guitar eitum hon a eisah hon thei ati. Guitar kapeh thei lou jeh chun hiche la beh hin sah thei na ding tin guitar keys eihil jin ni la si le. Ahivangin kamihina kalunglut louna ahilou jeh chun ken jong kahethei poi. Tuni hin sah ding hijongleng kachanga kasah thei lou ding hin ka u te adinpi thei thei hung dinpi uvin tin. Guitar tum thei khat le hung tum pi uvin nang kajipa lunglhaina ding le adei, ala dei hen khat ahi jeh kahin sahpi ding hin tin. Hiche kahin sah masang ding chun amasapen in tunia kin thempu a hin panpi u pastor pa pon khat kaselpeh nom in. Pastor pan nung chi Jenny pa min a kichin ding. Kipa tah a eisan ding pa ve. Guitar tum thei khat nei tum pi ding. Hiche la kahin sah chai le kei phat kichaina hin ti ding ahitan. Mihem hina kasei lhinglel, kasei val u nan jongle, Pakai min in nei ngaidam uvin tin kahung tauve. Lamvai lang hung kile tang ei ti. Ka Pakai tei lou kin monpi nei lou. Ka lamvai la a kun ei hun tin. Pakai nang tei lou mun a um lou. Kan thei jin leng vai sing ta jong leng. Nang ngailutna kun ka hita. Leiset lungngaina kin mil tange. Ka Pakai tei lou kin monpi nei lou. Ka lamvai la a kun ei hun tin. Pakai nang tei lou mun a um lou. O lhan tampu tun kahin kou ve. Kahin na a boncha nang kape. Nei mangchan Pakai na kin na hi. Ka Pakai tei lou kin monpi nei lou. Ka lamvai la a kun ei hun tin. Pakai nang tei lou mun a um lou. Tun vang leiset thil nusi tang ting. Ka Pakai nang insung mite lah a kona phat hung kichai tah le tuin, in mun a kona lhahdohna le vuilipna kin thempu pan aphat hung kilah tah le phante. Masapen in, lunghemna le kana insung, khosung, chule houbung sunga jouse ngailutna jal a phat man tamtah insung dan kalson, nute pate ahin, chuteng le loi le gol ho ahin, ahung ho jouse nachung cheh uva nina in Pakai a jana chang KBC a senior pastor ho, Reverend Lamken, Central Church Tuikhum pastor pa ahin, Reverend Umkhojang ahungin, Central Church Leiset pastor pa ahin, Reverend Thanglen, tu le tua KBC Men Department Secretary pa ahin. Adang dang, houbung chom a pat, lamkai, ahung ho jouse chunga jong, Pakai min in kipa thu kahin phon e. Nilhah jinglang chan geiya jong lunglhunna thu sei ding, la sah khom ho jong hung um ding ahin. Thu tamtah, phat sot tah kahin suhlut lou ding ahin. Pathen thu toh kitoh a thugol chomcha cha ho chu kahin sei le, lunglhunna thu jong hi intin, Christian te in thina itobanga inei uvem ti ho chu kahin sei ding ahi. Pathen thu mun khat kahin simdoh nom in. Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, First Thessalonica bung 4, chang 13, 14, hiho chu sim inge kati. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a-ummilte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Jesu athin, athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a ummilte ho jong chu ama toh thakhatna ahin pui ding ahi ti iheuve. Pathen in athu isim lou phatthei eiboh peh uvin tin, Christian te a dinga hi Bible chana chun kijih hijongle Pathen thu dungjuiya isei ding ahile, thina hi jat ni um ahin, jangkeiya sei ding ahin, khat chu mi pengthah ho thi dan ahin, chuteng le anina chu pengthah lou ho, Christa a hinna neilou ho, amaho thina ahin. Mi pengthah ho hi, Christa a hinna ana nei ho hi, Paul in athi ahipoi atin, a-imumil ahi ati ahin, a-imumil chu athoudoh kit ding tina ahin, eiho jouse jong jan ichol lut ding ule kimu ahin, kho le khang kihel lou ahin, jingkah lam teng le pung 5, pung 4 makhai, pung 6, pung 7 a thouloi kium a, na kikitoh ahin. Hiche bang chan a chu Paul hin Christa a hinna nei ho jouse hi thi jongle hing kit ding ahi tina a asei jing ahin. Hichu ihet them uva ahile, insung mite a ding hihen lang, ahung khom ho jouse a ding hijongle, Christian khat, Christian dihtah khat athi ahile, hiti tobanga chu um ding ahi jeh in, lungmonna lamkai joh a isei thei diuva tunia hi iseidoh nom u ahi e. Anina in, Christa a hinna ana neilou ho hi athi ahile, tonsot a Pathen toh kikhenna nikho ahitai ti chu avel a iseidoh nom u ahin. Leiset a inu toh neo lai kikhen ahile, kimuto kal kingah lal ahin. Ichate toh ikikhen a hijongle kimuto kal kingah lal ahin. Tua hi eisempa Pathen toh chun tonsot a kikhenna nikho ahi, koitobang Christa a hinna neilou aum kha ahile, athi nikho chu tonsot a Pathen toh kikhenna ahitan, chuteng le kinepna jong abei nikho ahitai. Christa a hinna neiho a dinga vang chun damlai leiset sangin thi jou a hi kinepna lenjo ahin, weight hatah a gih jo nalai ahin, ajeh chu leiset a itoh phat man ho jouse, Pakai a dinga ikitahna ho jouse chu Pakai angsunga seiphatna, chuteng le lallukhuh iti ho jong chu ikisan diu ahin, Christa a hinna ana neilou ho vang chu kinepna umlou ahitai, akichai ni ahitai ti chu Christian khat ihi ahile, hiti lampang a hi thina um ahi e. Mi jouse kithi cheh cheh jongle Christian te a dinga hi thina ni aumin, Pathen nei ho le Pathen neilou ho, pengthah le pengthah lou ho tina ahin. Hiche chu khat hung hi intin, tuni nikho a ngailut umtah Pa Doulun, aman eidalhah nau chunga hin, injouvin jong lamkai ho khat le ni in ahin seijin. Ama hi pate men chairman, amasapen jong chu ahi, second ani channa ahin. Hiche houbung sunga hi pate kakiloikhom nau ahung kiphudoh hi anai nalaijin. Kum ni kum thum ho chi nalai ahin, deacon board khat na jong chu ana pang ahi e. Ti jong chu neokhat kahin seidoh nom ahin. Janni atan masang ti ding ham, Thithin min jong ahin seijin, kei jong kaga che in. Chapang kahi jeh chun, mi atan kona hi ham, in jong kimu khalou ahin, chuteng le ipi ti um ham ti jong chu kihe khapon. Pute pate ho ahe tampi kium ding ahin, taona kamang uvin, kamanchah uva chu ipi ahin sei ham iti ahile, Thithin vang chun ahet lou maithei, het jong het maithei. Lhagao lampang a sei ding ahile, lungmon um ding ham ahilou ahile, lungmon um e ti ham chu lah thei tah khat in kahe in. Nivei kitoh chan hi, taona kamang chai jin, choma katou uvin. Kaman chai chai hi ama hin, pen tho kiti le, anat athoh lal jeh a chu heisa ahin. Hiche jouva chu amen anti ahin na. Gimei tah hi, na chu amen, amen, amen ati. Hiche sei chai chai a chu khatvei seh seh hallelujah anti kit ahin na. Cha, hiche sei chu kei kapotdoh jouva ana kihou thei lou vang chun kahepon, kei jong minute 30 lam chu katoupi kit ahin. Kei kahung pot in, mun khat a pot dinga tung hi chun kakisai. Chukah a chu amaho ana kihou thei lou chun kahepon. Kei kache a pat a chu kihoupi thei lou kadonbut vanga chu achalpang katham tah chun asa thim in. Hiti tobang khat jong chu, in jong katoh kha kiti le, ama athi chun, hiti tobang thucheng chu akija e, Jesu Christa toh kikhat beh teni, ajet lama pa ti ding ham. Tankon chamcham a Pakai Pathen, huhhingpu in, tunia pat keima toh gamloupi a ilenkhom ding ahitai tia huhhingna akisan ahilouva le, achan tobang a jong chu atankon hijongle Christa a hinna anei ham ahilouva le, Pathen in ahung vil ham ti ho jong chu neokhat kageldoh khat ahilouva le, mipi ho jouse, insung mite helou aum ma jongle tia chu kahin seidoh ahin. Ipi jongle tunia hi kahin sei bang chun, ama kimanchah dan le ama le Pathen kikah bouseh chu, Pathen le aman ahet ahin, eiho chun imacha kihet lou kiti le, ase mong mong e, apha mong mong e ti chun koimacha jong sei thei ding poi tin, alhangpi khat a Christian te ithi teng uva ahile, Christa a hinna ana nei ho, huhhingpu a ana kisan ho jouse a ding chun imut milna ahin, chuteng le kithoudoh kit ding ahin, tahsa in kithi jongle lhagao a kihing ding ahi, ahilouva ahile kithi jongle kihing kit ding ahi ti hi kinepna lentah a umin, eiho ithi teng uva ahile abang chun Pathen thu lampang jong kigeldoh behseh thei lou vang chu kium maithei ahin, tunia hi gamlah a, gammang lah a thi khat jong chu alung kimu lou maithei ahin, atahsa jong kimu lou maithei ahin, hijongle hiche ho jeng jong chun Christa a hinna anei ahile, hiche langa Christa a hinna neilou, inlum a kivuinu, kivuipa sanga jong chu, gammang lah a alung kimu lou, Christa a hinna nei ho chu phachom jo nalai ahi, ti chan gei ahi, athina chungchanga lungput, lunggel tahsan inei thei uva ahile, ihinkho hi lungmonna le kipana langa jong um thei nalai ahi. Ithi niu hi lungmon kichai ni hipon, Christian te a dinga chu lungmon kipat ni, ahilou ahile Pakai kom ilhun niu joh ahi, ti chu chomcha hijongle, insung mite a ding ahin, ahung khom ho jouse het ding le jah dinga jong Pathen thu toh kilhon a tilkhouna kahin neina hichan chu hi intin, lhan lam ho jong akichai tauve ti chu, hetsahna ahin neiu toh kilhon in, tuhin ibonchauvin ana ding khom u hitin, injou a la insung miten asah u, Leiset loupina kahol laijin ti hi ana sa khom u hitin, hiche isah sung uva hi pate ho chuteng le gollhang hon alung hi hin semtup uvin tin, chujou teng le keima in, in mun a pat lhanmun ijot ding u ahi jeh in, vaikun dotna ding Pathen henga taona kahin nei le, hiche a pat a chu gari a che thei a chu, eima hithei dan a lhan lam a hi ikitol diuva jong temna kahin nei ahi e. Achaina in kasei khat na um in, jan ni chun mi vai lhung jep nailou, chuteng le amun a natong jong um nalai, ahung lhung panpan jong um nalai, alung hi asasa ding mi chu ga um behseh lou ahin. Chulai tah chun Houbung Secretary pa, Pa Ginjamang ahin, Pa Thanglen ahin, chuteng le Pa Thangkhanpao ahin, Pa Letminlen ahin. Amaho jouse chunga jong, houbung miho jouse thalheng in kipa thu kahin phong in, Pathen in amaho jong abana phattheiboh hen ti chu kahin seidoh nom ahi e. Ibonchauvin ana ding u hitin, la chu sakhom tau hite. Leiset loupina kahol laijin. Kalung sunga kon thu hin sei chu. Lalpa nang hung kile tan eiti. Ka Pakai toilou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung pin. Pakai nang toilou monna umlou. Genthei jing lamvai jing ka jong leng. Nang ngailutna kon ol kahi tai. Leiset lungngaina kin mil tange. Ka Pakai toilou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung pin. Pakai nang toilou monna umlou. O lhandampu tun kahin kouve. Kahinna abonchan nang kape. Nei mangchan Pakai mit kinga ding. Ka Pakai toilou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung pin. Pakai nang toilou monna umlou. Tun vang leiset thil nuse tang ting. Ka Pakai na hinna thu jeng bou. Jailan sa choi le tange kumkho. Ka Pakai toilou ken munpi neilou. Ka lamvaina tahsan uvin. Ahung mun chom a pat hung hon lhanmun lam hi ahelou jong i um maithei u ahi jeh chun, hiche DI hi manung hi juiju hitin, Chulongphai khosung kijot pa ding, chuteng le Khomunnom gam jet lamkai, avei lam panga khu lhanmun um ahi ti chu ahung gei um kha uva ahile, chung lamkai khu ahi ti chu neocha kahin hetsah in tin. Imit ana sim u hitin, keima in vaipondoh thei diuvin Pathen henga taona hin nei kate. Kahung kondoh nau le kahung kile kitna diu tonsot a hin jing ka Pathen, kangailut tah u Pa Doulun in eidalhah nau chunga jong, tuni nikho in ama lungdamsa lhahdohna kin ho kitup keicha Pakai, nangma umpina kachan uva, tu phat tah a jong in mun a kona lhanmun lam kin ho pan ding le jon thei dinga kaum nau chunga nangma thangvahna kapeuvin ahi. Pakai ka Pathen, tahsa a mihem le athi sottah umkhom theilou ahi jeh chun, ama ngailu uvin tin, ilheh u jongleng alungdamsa hi lhanmun lama kahin koidoh dingu ahi toh kilhonin, Pakai ka Pathen in kachena diu gari hihen lang, keng hihen lang, akimangcha ding jouse ahin, nangma in nei umpi uvin lang, Lhagao Theng umpina le napuina kachan uva, lhanmun lam kin ho jong hi kitup tah a kahin chai thei uva, in mun kahung lhung thei kit ding uvin, napanpina ngaichan nakoma kahung tauvin ahi. Hichan chan neipu nau chunga kipa thu kaphongin, kamavah jong nangma panpina hin ngaichan thangvah pumpumin, Huhhingpu Jesu Christa mina nakoma kahung tau ahi. Leiset loupina ka hol lai hin, ka lungsunga thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai neilou kin munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Genthei in lamvai jing ta jongleng, nang ngailutna kon ol kahitai. Leiset lungngaina ken mil tahi. Ka Pakai tailou kin munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Lhandampu tun kahin kouve. Kahinna abonchan nang kape. Nei mangchan Pakai nakin a ding. Ka Pakai tailou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Tun vang leiset thil nusia tangin, ka Pakai nahin nathu jing bou. Jeilan sa choi le tange kum. Ka Pakai tailou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna. Ipi jongle, han kin ho jong, chomcha ding jongle, inei kit ding u ahi toh kilhon in, keima in phat kahin lah ding. Injo lam teng le, leisai ho hung kihuh ding ahin, hiche na ding chun, nute, ahilouva le nungah gollhang a um ho chun, ina lui gal a suki hoitah a um e ti chu, holdoh sa in ana koi uvin lang, chulai jong chu isah diu ahi ti hi kahin seidoh nom ahi e. Pathen thu mun khat hin simdoh inge kating, insung mite hihen lang, chuteng le ahung ho jouse ahin, Pathen thu ana ngaikhom soh kei ute. First Corinth bung 15 chang 51 a pat chun hin sim inge kate. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou ding u ahi, ahinla sumkon gin nunung pena chu heikhat sunga mitkhat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei ding u ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mun mang thei louva keithouva um ding, chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh inem itile, hiche mun mang thei hin mun mang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Pathen in athu isim doh u phatthei eiboh peh uvin tin, insung mite jah dinga chang khat kahin seidoh nom chu ahile, Pa Doulun hi adammo nikhoa kipat Pathen thu a jong tilkhou ding ahin, dammona jal khun chu ngah lum hen lang imu jongle, Pakai lhacha, kei jaona a koi koi hijongle, ahinkho akisemphat ngailouva jongle akisemphat theina ding, akisemphat ngai jongle alungmonna dinga chu Pathen thu a jong kitilkhou jing ahi, chuteng le kilhamon jing ahi ti hi insung mite in jong Pakai mina ihet thei diuva kahin seidoh nom ahin, kitoh kilhon chun Pathen thu in mihem kiti hi leiset a kiluidoh nahi jeh in, leiset a nakile kit ding, leivui nale sol kit ding ahi ati bangin, tuni nikho a jong tahsa a ingailut tah u aum talou, Pa Doulun lungdamsa jong hi leiset a kile kit ding le leivui le sol kit dinga komun a hi ikoi ding u ahi. Hiti ahi jeh chun Pakai Christa in thokit nikho le ahin kaithou kit dingin, keima Pakai lhacha, Pastor Lalkho Kipgen, Pastor KBC, JC Loijang Baptist Church in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuina kahin nei ahitai. Jit avei a um ho jouse in, ilhahnau vetsahna in leithang neocha cha hijongle ana sep ding ahi. Tua hi, pate ho le gollhang ho in leisai ahin buh ding u ahin, hiche sunga hi, Ina lui gal a kuki wai ta um e ti chu, asa thei chan in isa ding uvin jong ti na ka e. Cheina ho hin sem tauvin tin. Hilai mun a hi, lhahdohna khat isem diu chu teng le, ahung sese jong ibonchauvin, inlanga, inlang phasoh kei kit u hitin. Eiho ichenau dol jong ahin, inlang nungphah ding chu teng le, insung mite a dinga, lamkai ho, houbung lamkai ho, pastor pa hon, taona khat ahin manpeh ding ti chu ahin na. Ahung khom ho jouse jong, eima inlam jon louvin, Pa Doulun te, aman adalhah, aji acha, anu, amaho a dinga taona jong kimanpeh kit ding ahi ti chu ikihetsah u ahi tin, ipi jongle, pate ho ahin, chuteng le gollhang ho ahin, kilom tah le kitup tah a, chulai mun a, Pa Doulun lungdamsa koidohna dinga pan alah thei jal uvin jong, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Toh kilhon chun, chulai a akijih, a cross a kijih hi ahile, Late Pa Doukholun Haokip, apen kum 12 February 1982, athi ni 17 February 2025. Hiche hi ama a cross a kisun ahin, kahna khat ti dam, ti chu thempu khat hina kahin seidoh nom ahin, hiche lhan cross ti dam, hiche lhan hi inneite in lhan sung ham ahilou vai le adang khat amaho hetna a ahin khel masang seuva koi tabang. Hiche hi engset jeh kiti le ngeilou maithei ahin, thil chom chom jeh a, a cross ho abotdoh ahilou vai le, hiche lhan mun ho ana laise, ana suse, hena sasa abol u mai le, Pathen in achung thu atan ding ahi ti chu heu hitin, hetkhel jeh le bolkhel jeh ho vang chu le Pathen in ngaidam mai intin, hena sasa a bol um le vang chun, Pa Pathen in achung thu atan ding ahi ti hi thugahna khat kahin sei hi intin, keima in Pathen henga taona khat hin nei inge kate. Kakipah uve Pakai ka Pathen, tu phat tah a jong nachate thumna le taona neisanpeh uva, kasopipau lungdamsa hikom muna hi kitup tah a Pakai kakoidoh thei tah jal uvin, nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Amen. Hiche alungdamsa koidoh theina dinga, atha ajung hin senga, lhan lai ho jouse jong Pakai ka Pathen, pasal jong jao maithei, numei jong jao maithei, ajao ho jouse Pakai ka Pathen in tahsa damtheina pe inlang, phatthei boh intin jong nakoma kahin taopeh kit in ahi. Pakai ka Pathen, nangma panpina jal a lhan mun kin ho kahin cheu toh kilhonin, tua hi, hiche lai muna kona in lam jona hung kalsong kit ding kahiu jeh u chun, nangin neipui kit uvin lang, kitup tah le phatecha a in lam ho kalhun thei kit na ding uvin, napanpina ngaichan thangvah pumpum in, Huhhingpu Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Leiset loupina kahol lai hin, kalung sunga kon thu hin sei chun, lamvai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou kin munpi neilou, ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Genthei in lamvai jing ta jongleng, nang ngailutna kon ol kahitai. Leiset lungngaina ken mil tange. Ka Pakai tailou kin munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. O lhandampu tun kahin kouve, kahinna abonchan nang kape. Nei mangchan Pakai nakinna ding. Ka Pakai tailou ken munpi neilou. Ka lamvaina a kon eihon tem. Pakai nang tailou monna umlou. Tun vang leiset thil nusia tang king. Ka Pakai nahin nathu jing bou. Jailan sa chom